зонады арвыл. Ивгъуыд ӕнусы цы бирӕнымӕц стъалытӕ сӕрттывтой, уыдонӕй сӕ иу уыдис физикӕ, математикӕйы зонӕдты доктор, профессор, астроном ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг Сиукъаты Никъалайы стъалы. Ӕндӕр ахуыргӕндты хъауджыдӕр Сиукъаты Никъала тынгдӕр цымыдис кодта стъалытӕм, арвмӕ ӕмӕ йӕ алфӕмблай дун-дунемӕ. Ӕнцон фӕндӕгтыл нӕ рацыд йӕ царды Сиукъайы фырт. Уый райгуырд Цхинвалы районы Присы хъӕуы. Дуг уӕззау кӕй уыдис, афтӕ ма бирӕ сывӕллонджын бинонтӕ кӕй уыдысты, уымӕ гӕсгӕ Никъалайы йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ бахъуыд уӕззау куыст кӕнын. Кодта алыгъуызон куыстытӕ. Хуымгӕрдӕн афон-иу йе фсымӕр Гиуӕргиимӕ ӕгӕрыстӕмӕй мӕйрухс дӕр скастис. Ӕз Сиукъаты Никъалайӕн дӕн йӕ хистӕр фсымӕр Гиуӕргойы чызг. Мӕнӕн мӕ фыдыфсымӕртӕ уыдысты хсӕз, хотӕ та сын уыдис ӕртӕ. Иууылдӕр уыдысты тынг хорз адӕймӕгтӕ. Фӕлӕ дыууӕ кӕстӕр лӕппуйы, Никъала ӕмӕ Александр, хицӕн кодтой гыццылӕй дӕр сӕ алы хъуыддагӕй дӕр, сӕ куыстуарзагӕй дӕр, сӕ ахуырӕй дӕр. Никъала хӕрзӕвзонг лӕппу ма куы уыд, уӕдӕй фӕстӕмӕ здӕхта йӕ цӕстӕнгас тынг арӕх арвмӕ. Хъуыды кодта ӕрдзыл, дунейы скондыл. Агуырдта, зонадӕн йӕ бон алыг кӕнын кӕмӕн нӕма уыд, ахӕм фарстытӕн дзуаппытӕ. Никъала ахӕм тынг уарзта арв. Арвмӕ кастис постоянно. Ӕмӕ-иу мах дӕр ракодта сывӕллӕтты. Ӕмӕ-иу нын дзырдта, уалӕ уый у Меркурий, уалӕ уый у ӕндӕр стъалы, уалӕ уый куыд тынг ӕрттивы, уалӕ уый ахӕм у. Мадам сымах дӕр интерес кӕнут. Ӕмӕ-иу тынг рагмӕ-рагмӕ хӕдзармӕ дӕр нӕ хызтис. Мах та йӕм ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, цӕмӕй ӕрбацӕуа суазалыджынӕ, фӕлӕ уӕддӕр нӕ ссыдис. Растдӕр йе уыцы мӕйрухсы ӕхсӕвты бауарзта ӕмӕ йӕ хъус дардта мӕй ӕмӕ стъалыджын арвмӕ. Ӕмӕ уӕд райдыдта цымыдис кӕнын дун-дунемӕ, йӕ алфӕмблай цардмӕ. Ахӕм изӕр нӕ уыдис, уидтӕмӕ куы нӕ рахастаид, мӕ стъалытӕм куы нӕ фӕкастаид. Йӕ хъус дардта алы стъалымӕ дӕр, алы мӕйрухс дӕр куыд уӕд, уымӕй дӕр. Мӕ афтӕмӕй куыста. Никъала суанг зӕрыбонмӕ дӕр нӕ ныууагъта йӕ хъусдард дун-дунемӕ. Стӕй канд дун-дунемӕ нӕ, фӕлӕ ма физикӕйы ӕппӕт фӕзындтӕм дӕр. Никъала ахуырмӕ тынг бӕллыдис. Кӕд мӕгуыр рӕстӕг уыдис, бирӕ сывӕллӕттӕ скъоламӕ дӕр нӕ ссыдысты сӕ фырмӕгуырдзинадӕй, бӕгънӕг бӕгъӕввад. Фӕлӕ Никъала уыйбӕрц сӕрӕн уыдис, мӕ йӕхи гӕзӕбӕртӕ дӕр рӕдӕларм кодта, афтӕмӕй-иу ӕрцыдис скъоламӕ. Куы-иу ӕрхӕццӕ скъола сурмӕ, уӕд-иу йӕ жабыртӕ скодта. Мӕ афтӕмӕй бацыдис. Уыдис примерный ученик, алы предмет дӕр зыдта тынг дзӕбӕх. Мӕ афтӕмӕй фӕцис дӕсӕм астӕуккаг скъола хорз нысӕнттыл. Никъалайӕн йе стырдӕр бӕллиц ссис астрономи сахуыр кӕнын ӕмӕ сфӕнд кодта Тбилисы университетмӕ бацӕуын. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст Никъалайы ӕрӕййӕфта цыппӕрӕм курсы. 1945 азы августы акодтой ӕфсадмӕ ӕмӕ арвыстой зенитон артиллерион ахуыргӕнӕндонмӕ. Стӕй 1942 азы ӕрвыст ӕрцыд фронтмӕ. Никъала иу карз тохы ӕрӕппӕрста дыууӕ немыцаг хӕдтӕхӕджы. Уый фӕстӕ немыцаг фашисттӕ Воронежы фронт куы атыдтой, уӕд лейтенант Сиукъаты Никъала йӕ зенитчикимӕ ӕрӕппӕрстой ноджыдӕр знаджы ӕртӕ хӕдтӕхӕджы. Уыцы тохы Никъала уӕззау цӕф фӕцис. 43-ӕм азы цыдӕр оскъолок сӕмбӕлдис хосы едыл. Мӕ йӕ къухыл йӕ къух ссыдис оскъолок. Мӕ фӕинвалид ис. Госпитал фӕхуыссыдис, фӕлӕ йын нӕ дзӕбӕх кодта, уымӕн мӕ нӕ уыдис исӕн, уӕд хъуамӕ къух лӕг ӕрсадаид. Мӕ ууыл не сразы ис. Мӕ ссӕрибар кодтой ӕфсадӕй, мӕ рцыдис нӕ хъӕумӕ. Хъӕумӕ рцыдис. Хъӕумӕ рцыдис мӕ уым райдыдта кусын счетоводӕй. 43-ӕм азы Цалынмӕ Никъала куы рцыдис, уыцы рӕстӕджы мӕ фыдӕй дӕр ссыдис сау гӕххӕтт. Уый та уыдис ӕфсады, Керченский проливы уыдис, мӕ хӕусран мина фехӕлдис, разведкӕ ӕрвыстой. Мӕ мина фехӕлдис, мӕ хӕу фӕмардис мӕ фыд. Негӕнгӕ та бакодта нӕ президенты фыд Тыбылты Харитон, кӕцыимӕ уыдис зонгӕ, мӕ йӕхи къухӕй баныгӕдта, мӕнӕ дзы стыр бузныг зӕгъын фыдӕн дӕр ма йӕ лӕппуйӕн дӕр. Президенты фыдимӕ уый размӕ дӕр зонгӕ уыдысты, нӕ бабушка сӕ хъӕуккаг уыди. Мӕ иу частмӕ бахаудысты, мӕ ныхӕстӕ кодтой. Мӕ, мӕ фыд афтӕ, Харитон, чи дам нӕ раздӕр амӕла, уый дам иу иннӕмӕн йӕ бинонтӕн фехъусын кӕнӕд. Мӕ цӕсты разведкӕй куы ӕрвыстой, бӕхтӕ ласыдысты, уӕд мӕнӕн мӕ фыдӕн йӕ бӕхвӕччӕн галиу дӕр уыдис, мӕ миной фӕлӕууыдис, мӕ фӕхастон, мӕ ныппырх кодта, мӕ хевӕд йӕ дӕ баныгӕдта Харитъо йӕхи къухӕй. Мӕ хӕст куы фӕцис, уӕд ӕрцыдис махмӕ, Присмӕ ссыдис. Мӕ сын разырдтам, ӕз дам Геуӕргай мӕхи къухӕй баныгӕдтон, хафтӕ мӕ хафтӕ. Бинонтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куыдтой, ӕрдиаг кодтой, Мӕздӕги цъылӕттӕм ралис-балис кодтон, зӕнов схабар ис. Фӕсхӕст Никъала ногӕй ӕрывнӕлдта йӕ ахуыр адарддӕр кӕнынмӕ. Астрономийы хаххыл бирӕ рацу-бацу кӕй домдта, уый йын фадат нӕ лӕвӕрдта ацы зонад бӕстон сахуыр кӕнынӕн ӕмӕ бацыд физикӕйы хайадмӕ. Каст ӕй фӕцис ӕмӕ кусынмӕ ацыд Цӕгат Ирыстоны пединститутмӕ. Уым фӕцис аспирантурӕ дӕр. Бирӕ зонадон куыстытӕ йын кӕй уыд, уымӕ гӕсгӕ йын кандидатон диссертаци ӕнӕбахъахъхъӕнгӕ лӕвӕрд ӕрцыд доценты ном. Кандидатон диссертаци хъахъхъӕныны рӕстӕджы дӕр Никъалайы куыстытӕ стыр аргъ скодтой зонадон советы уӕнгтӕ. Ӕмӕ йын кандидаты ном нӕ, фӕлӕ радтой физикӕ, математикӕйы зонӕдты докторы ном. Уый уыдис Николайы стыр уӕлахиз. Где-то в середине 60-х годов Николай Васильевич Сюкаев, значит, занялся теорией полупроводников. Вот он, значит, решил создать базу, лабораторную базу в Северной Осетии, в пединституте, тогда это был еще пединститут североосетинский. И он решил создать базу с нуля практически для того, чтобы вот была лаборатория, которая посвящена вот исследованию теории полупроводников, созданию, выращиванию, ну или созданию вот теории полупроводников, значит, в лабораторных условиях. Ему удалось сделать открытие, вот, за которое, то есть он, значит, вырастил фосфид индия, так называемый, так сказать, элемент, вот, полупроводниковый, значит, и в лабораторных условиях это было сенсационное вот открытие, потому что этим занимались и вот столичные физики, экспериментаторы, как в Питере, так и в Москве, а также и за рубежом. Но вот Николай Васильевич на базе вот той лаборатории, которую он создал, было защищено несколько диссертаций. Куыст уыди дунейы ӕмвӕзады нысаниуӕг кӕмӕн уыди, ахӕм куыст. Афтӕ хорз куыст уыди мӕ афтӕ бӕстон куыст уыди, ӕмӕ куыст фыст ӕрцыди куыд кандидатон диссертаци. Фӕлӕ йын хорз куыст кӕй уыди ӕмӕ тынг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕй райста, уымӕ гӕсгӕ йын радтой кандидат ном нӕ, фӕлӕ доктор физико-математических наукы ном. Куыддӕр усы куыст фӕци, афтӕ йӕм фыссын райдыдтой канд Уырысӕй нӕ, фӕлӕ Америкӕйӕ, Венгрийӕ, Германийӕ, тынг бирӕ бӕстӕтӕй. Ӕмӕ уый райста фосфид Индийӕн, райста иууыл сыгъдӕгдӕр кристаллтӕ. Дунейы мидӕг уый хуызӕн сыгъдӕг кристаллтӕ ничи райста. Ӕмӕ йӕ куысты фӕстиуӕгӕн ӕмӕ йӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм кӕсгӕйӕ йын радтой орден, кады нысаны орден. Уый дзурӕг у куыст сӕгӕй дӕр бирӕ вазыгджын стыр нысаниуӕгы куыст кӕй уыди, ууыл дзурӕг у. Ныртӕккӕ дӕр уый цы кристаллтӕ райста, уыдонӕй райдыдтой хентӕккӕ пайда кӕнын, мӕнӕ нанотехнологитӕ кӕй хонынц, хаусы ӕмвӕзадыл ӕмӕ стыр нысаниуӕгӕн стыр хорз бӕрӕггӕнӕнтимӕ сӕ пайда кӕнынц. Ӕмӕ телевиденийы сӕ пайда кӕнынц уыцы полупроводниктӕй, уый кӕуыл куыста, уыдонӕй. Пайда сӕ кӕнынц микросхемӕтӕ, интегральный схемӕтӕ ӕмӕ телевидение куыд загътон, афтӕ мӕнӕ оптиковолоконный связь кӕй хонынц, бастдзинад, хаусы ран дӕр сӕ пайда кӕнынц. Стыр нысаниуӕг сын и ӕмӕ стыр хорз куыст бакодта ацы адӕймаг. Мах сӕрыстыр стӕм не хсӕнӕй, Ирыстонӕй, растдӕр зӕгъгӕйӕ, Хуссар Ирыстонӕй ахӕм зындгонд, зӕнджын, уӕзбын лӕг, ахуыргонд кӕй рацыд, уымӕй. Мне повезло, конечно, в жизни. Я пересекался с этим выдающимся человеком в 70-е годы, когда я учился в СОГУ на физико-математическом факультете. У него он был, его влияние на университет и вообще его были настолько большими, что любое его слово, оно было и окончательным, так сказать. Он решал проблемы разные, и касающиеся лаборатории, и касающиеся молодых кадров. В то время в Северной Осетии, так и в Южной Осетии, значит, не было достаточно квалифицированных кадров, кандидатов наук, докторов наук, так сказать, значит, педагогический институт превратился в университет, но в университете, как мы знаем, значит, комплектация кадров, она должна была, ну, должны были появиться новые кадры с учеными степенями. И для этого тогда Николай Васильевич предложил, чтобы молодых, наиболее талантливых математиков, физиков посылать вот, в столичные учебные заведения, такие как Московский университет, Петербургский государственный университет и другие вузы. Куыд ма загътам, Никъала стъалытӕм йӕ хъус дарын райдыдта сывӕллон ма куы уыд, уӕд. Ӕмӕ йӕ нӕ ныууагъта йӕ царды фӕстаг бонтӕм. Уымӕ гӕсгӕ ирон ӕвзагыл рауагъта чиныг «Популярон астрономи», зӕгъгӕ. Ацы чиныг уыцы рӕстӕджы йӕхимӕ ӕркӕсын кодта Ирыстоны дзыллӕйады ахуыргӕндты, кӕсын-фыссын чи зыдта, уыдоны се ппӕты дӕр. Фӕстӕдӕр Никъала рауагъта ног чиныг «Атомон энерги», уый дӕр та ирон ӕвзагыл. Ацы чиныджы дӕр ӕвдыст ӕрцыд рагон ахуыргӕндты цӕстӕнгас атомон тыхмӕ, атом ӕмӕ молекулӕмӕ, атомы арӕзтмӕ, фыруӕззау стъалытӕ, радиоактивон тынтӕ, хуры хъарм, атомы энергийы сырӕзт ӕмӕ бирӕ ӕндӕр фарстытӕ. Атомон энергийы фӕзынды дӕр Никъала загъта йӕ зондджын ныхас. Иронау фӕзынд ноджыдӕр уый фӕстӕ йын ног егъау чиныг Дун-дуне нӕ алфамбылай, зӕгъгӕ. Фыццаг сӕры дзырдӕуы математикӕйы иуӕй-иу зонӕнтыл зиллакк ӕмӕ эллипс, парабола ӕмӕ гипербола, стыр нымӕцты тыххӕй. Уымӕн ӕмӕ астрономи баст у математикӕйы ацы зонӕнтыл. Чиныджы ма ӕвзӕрстӕуы арвы тымбылӕг, горизонт, ома арв дунейы полюс, ӕрвон координат, хуры афӕдзы змӕлд, зӕххы къори, мӕй, хур, планетӕтӕ, стъалыты дуне. Ахӕм диссаджы мидис ис ацы чиныгӕн. Мӕнгӕй нӕ фӕзӕгъынц, курдиатджын адӕймаг алы хъуыддаджы дӕр курдиатджын вӕййы. Сиукъаты Никъала айдагъ ахуыргӕн ахуыргонды бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмӕ нысаниуӕг ын нӕ уыди, фӕлӕ ма уый фыста чингуытӕ дӕр ӕмӕ иууыл диссагдӕр ӕви у, ӕмӕ уый фыста чингуытӕ ирон ӕвзагыл. Зӕгъӕм, уый ныффыста космосы тыххӕй ахӕм чиныг, кӕсы хуыйны Дун-дуне нал фамбылӕй. Ӕмӕ йӕ ныффыста ирон ӕвзагыл ӕмӕ у стыр цымыдисон чиныг. Бирӕ хӕдзӕртты йӕ дарынц, куыд мӕнӕ стъолыл ӕрывӕр, бакӕсай ӕмӕ дӕ цы фӕнды, уый базон. Дӕхи ӕвзагыл уый уымӕн уыцы чиныгӕй гӕнӕнимӕ пайда кӕной канд ахуыргӕндтӕ нӕ, фӕлӕ ма уа сӕмӕджы скъоладзаутӕ дӕр ахуыр йӕ кӕсой, ӕндӕр куыстгӕнджытӕ дӕр ӕй кӕсой. Уымӕй дарддӕр ма уый сарӕзта ирон уырыссаг дзырдуат физикон терминты тыххӕй, ӕмӕ уый дӕр стыр цымыдисон у. Махӕй алкӕмӕ дӕр сӕвзӕры фарст: ис ӕви нӕй цӕрджытӕ ӕрвон буӕрттыл ацы фарстыл бирӕ дзырд цӕуы фӕстаг рӕстӕджы. Бирӕ газетты фыссынц уый тыххӕй, зӕгъгӕ, дам, уӕларвӕй чи рцыд, ахӕмты фендӕуыд. Ӕгӕрыстӕмӕй, дам, семӕ ныхас дӕр кодтой. Адӕймагӕн ӕндӕр планетӕтӕм атӕхӕн цас реалон у, уый тыххӕй Никъала афтӕ зӕгъы. Ӕндӕр дунетӕм удгас уӕвӕгой арвитын зын хъуыддаг у. Хуры системӕйы планетӕтӕй адӕймаг кӕцыфӕндымӕ дӕр атӕхдзӕн. Сӕрӕй куы бахъӕуа, уӕд. Фӕлӕ стъалытӕм атӕхӕн фидӕны дӕр дызӕрдыггаг у. Астрономийӕ иунӕг ахӕм фарст дӕр нӕ баззади, ацы чиныджы дзырд кӕуыл нӕ цӕуы. Чиныгӕн иуыл диссаг та йе взаг у. Ахӕм ирон ӕвзаг иунӕг ахуыргондӕн дӕр нӕ уыдзӕнис. Чи ахъуыды кодтаид, ӕмӕ астрономийы терминтӕ иронау афтӕ рӕвдз сдзырдтаиккой. Фӕлӕ сӕ Сиукъаты Никъала иттӕг хорз сдзурын кодта. Уый та нысан кӕны, Сиукъаты Никъалайӕн йӕ мадӕлон ӕвзагмӕ кӕй уыд стыр уарзондзинад. Ӕмӕ ирон ӕвзаджы сыгъдӕгдзинад та цӕстыгагуыйау кӕй хъахъхъӕдта. Явление Николай Васильевич – это явление не только в науке, но он как явление как человека, он как человека-воспитателя, как бы молодых кадров, как человека ученого. И вот в памяти вот он останется именно таким. И как человек, который любил Осетию, и он, значит, патриотом, был патриотом своей отчизны, Осетии. Он написал впервые вот очень содержательную книгу «Вселенная вокруг нас» на осетинском языке. Эта книга по астрономии, она очень изложена осетин, чистым осетинским языком, то есть вот человек, который занимался физикой, он увлекся и он знал очень хорошо осетинский язык. Вот. Это, ну, эта книга, она является по естественным наукам, пока не является таким бестселлером. Вот повторить эту вот такого сорта, продолжить в этом направлении, как бы сейчас уже попытки есть. То есть не только вот работать как бы на на осетинской литературе, но и по именно литературный осетинский язык, но и научный осетинский язык. Он был развит благодаря вот трудам также Николая Васильевича. Вот. Что я хочу сказать, что он был человек очень спокойный, тихий, он, не был, он был очень скромным человеком. Очень, вот его человеческие качества тоже. И в то же время в нем всегда чувствовалась сила, какая-то внутренняя сила и огромное трудолюбие. Вот это то, что он нам передал. Вот. Это именно вот трудолюбие. Какой бы ты ни был талантливый человек, но если человек не умеет трудиться, если он не может организовать свой труд, то из него, конечно, ничего толком не получится. Это вот сейчас я хочу сказать вот теперешней, вот нынешней молодежи, чтобы вот таких людей, как Николай Васильевич, они должны быть как примером, как маяком, как вот нужно в жизни поступать, как нужно трудиться над собой, чтобы сделать большие открытия. Никъала канд стыр ахуыргонд нӕ уыдис, фӕлӕ ма уыдис йӕ раттӕг адӕмы ӕнувыд патриот дӕр. Йӕ зӕрдӕйӕн стыр хъӕдгом уыдис, гуырдзиаг фашисттӕ Хуссар Ирыстонӕн цы ӕвирхъау митӕ фӕкодтой, уыдӕттӕ. Куы ӕрцыдис ӕмӕ йӕхи цӕстӕй куы федта, йӕ уарзон хъӕу Присейӕн ӕртхутӕг куыд фестын кодтой, уӕд аздӕхтис зӕрдӕрыстӕй ӕмӕ ныффыста йӕ ног чиныг «Хуссар Ирыстоны дыууӕ трагеди», зӕгъгӕ. Куыд патриот, афтӕ ныффыста чиныг Хуссар Ирыстоны дыууӕ трагедийы ӕмӕ уыцы чиныгӕн дӕр ис стыр нысаниуӕг, уымӕн ӕмӕ уый уынын кӕны, куыд рыст йӕ зӕрдӕ ирон адӕмы трагедийыл, растдӕр зӕгъгӕйӕ, Хуссар Ирыстоны адӕмы трагедийыл. Тынг лӕмбынӕг ӕрзырдта дыууынӕм азы трагедийыл дӕр уыцы чиныгы. Тынг лӕмбынӕг ӕрзырдта мӕнӕ фӕстаг азты цы диссӕгтӕ бавзӕрстой адӕм хаусы уӕззау хабӕрттыл дӕр. Ӕмӕ мӕн тынг фӕнды, цӕмӕй йӕ ном ын ма рох кӕнӕм, цӕмӕй йӕ фӕдонтӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕной, ӕмӕ уымӕн йӕ бӕллиц уыди, цӕмӕй ирон адӕмы хсӕнӕй рацӕуа ӕвзонгадӕй, ӕвзонг фӕлтӕрӕй рацӕуа ахуыргӕндтӕ, рацӕуӕджы физиктӕ, рацӕуа математиктӕ, хъӕумӕ тынг бӕллыди. Ме фсымӕрӕн Никъала афтӕ загъта: Хӕдзар стыр сарӕзта, мӕ дам, ӕз дӕр мӕнӕ пенсийӕ куы райсон, уӕд дам ссӕуджын, мӕ дам, ӕфсӕрджынӕн. Мӕ дам, ӕз зарӕджы хъӕу комӕлын нӕ, уӕд дам мӕ мард у мосӕй тыххӕй ма ныууас. Ластам иумӕ, мӕ дам, иумӕ Присы баныгӕн. Фӕлӕ нӕуӕдз дыккӕгӕм азы Гуырдзы куы рбабырстой, ирон Присӕн йӕ уӕлмӕрдмӕ ссыдысты, Мӕджы ахастой ӕртындӕс памятникы, аластой гуырдзыйы фашисттӕ. Мӕхевӕд Никъала уже хъуыды кодта. Гитлер дӕр, дам, уыдис ӕппӕтӕй карздӕр. Фӕлӕ, дам, уӕлмӕрдмӕ нӕ ссыдис, уый, дам, уӕлмӕрдмӕ никӕй уагъта. Мӕ, дам, адӕм куыд ссыдысты, мӕ, дам, памятниктӕ куыд аластой. Мӕм тынг ӕвзӕрӕн фӕкастис. Даже ныффыста Америкӕмӕ дӕр ацы хъуыддаг, что гуырдзиаг фашисттӕ куыд ахастой уӕлмӕрдӕй памятниктӕ. Уымӕй фӕстӕмӕ ме фсымӕрӕн кой дӕр нал скодта, что мӕ Присы баныгӕн нал ӕрфӕндыдис. Зӕгъын ӕмбӕлы Никъалайӕн йӕ бинонты царды тыххӕй дӕр. Никъалайӕн йе фсымӕртӕ ӕмӕ сӕ зӕнӕгӕй бирӕтӕн бантыстис стыр ахуыргӕндтӕ суӕвын, зонады ӕндӕр-мӕндӕр бӕрзӕндтӕм схизын. Йӕ иунӕг фырт Сергей та у физикон-математикон зонӕдты кандидат. Кусы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. Нӕ фыдыфсымӕртӕ алы-малы горӕтты сардысты. Иу Джызӕджыхъӕу сардис Никъала, иннӕ Къалугайы сардис, иннӕ Бакойы сардис, иу мӕнӕ Чъребайы сардис, иу та Джукърайнайы сардис. Мӕ фыд та Присы. Уже нал уыдис, фӕлӕ Присы уыдис зӕрӕдтимӕ мӕ фыд. Бӕсты ӕфсадмӕ куы кодтой, афтӕ мардис. Сӕрд-иу куы рцыдис, уӕд-иу нӕ фыдыфсымӕртӕ куы рымбырд сты, нӕ фыдыхотӕ дӕр-иу ссыдысты стъолрӕттӕй. Мӕ-иу нӕм мӕнӕ стыр бӕрӕгбон нын уыди, афтӕ-иу цин кодтам, афтӕ-иу кӕрӕдзи уырзондзинадӕй нӕ бон улӕфын дӕр нӕ уыдис. Уый тынг зын зӕгъӕн у, ныхӕстӕй йӕ адӕймагӕн йӕ бон нӕу. Мӕ-иу фестъӕлсырон Присы бирӕ Никъалайы алы куыстмӕ дӕр ма Олег дӕр, Александр, сахарадоны сӕ фӕнды куыстмӕ дӕр кӕрдӕг корстой, цъеритӕ дӕр-иу амадтой, сынӕ куыст кодтой, сӕ сӕрмӕ сынӕ хостой, ахӕм нӕ уыди зӕгъӕн. Ахӕм диссаджы фыдыфсымӕртӕ ма мын фыдыхотӕ уыдис. Кӕсытӕ уыдысты саг адӕймӕгтӕ, ныр ахӕм адӕймӕгтӕ уже нал ис, цӕмӕй алчидӕр зона. Кӕрӕдзийыл нал хӕссын, дыууӕ ӕфсымӕр дӕр кӕрӕдзи нал ӕмбарынц. Фӕлӕ уыдон нӕдӕр уаргӕ бакодтой, нӕдӕр ницы, афтӕмӕй фӕцыдысты фӕйнӕрдӕм. Мӕ сӕр дӕр тымбыл сты, мӕ нӕм уыдис праздник, бӕрӕгбон. Никъала мӕнӕн уыдис мӕ мады фсымӕр. Ерын куыд ахуыргонд, афтӕ алчидӕр зоны. Мӕ ӕз уый тыххӕй нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ зӕгъдзынӕн, уый куыд уӕздон уыди, уый куыд тынг хорз, иу дзырдӕй уыдис тынг хорз адӕймаг. Цалынмӕ чысыл уыдтӕн, уӕдмӕ-иу ӕй тынг стӕм хатт уыдтон. Уый тыххӕй мӕ-иу Дзӕуджыхъӕуӕй ӕрцыдис, кӕддӕрты куыд-иу ӕвдӕлди, афтӕ уый тыххӕй мӕ-иу йӕ куыстӕй никуы ӕвдӕлди. Фӕлӕ стӕй мӕнӕ фӕндаг куы фегом ис, Транскамы фӕндаг. Йӕ мӕ сывӕллӕтты дӕр уым райдыдтой ахуыр кӕнын. Мӕ-иу мӕхӕдӕг тынг арӕх цыдтӕн ӕмӕ-иу алы цыдӕн дӕр сбацыдтӕн Никъалатӕм. Уый-иу мыл куыд фӕцин кодта. Йӕ кабинетмӕ-иу мӕ бакодта. Мӕ кабинет та цы хуызӕн уыдис? Нӕхъӕн стыр кабинет, мӕ дыууӕ къул дӕр уыдысты чиныгӕй йедзаг. Мӕ цынӕ чингуытӕ ахӕм нӕ уыди. Мӕ-иу мӕ ӕрбадын кодта, мӕ мын ахӕм диссаджы цыдӕртӕ фӕдзырдта. Астрономи тедтӕ тынг нӕ уарзтон мӕ мӕм нӕ хъардтой, фӕлӕ мӕм мын фӕдзырдта тынг арӕх мӕнӕ гуырдзыйы конфликты тыххӕй. Стӕй-иу мын дзырдта ингузты тыххӕй. Уыцы рӕстӕджы ингузтӕ дӕр нӕ сызмӕстой. Мӕ уыдон тыххӕй дӕр. Ома уыдис нӕм уӕйгӕнджытӕ, мӕ уый та тынг ахӕм адӕймаг уыдис, мӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕйыл мӕрдтӕм чи цыдис. Ӕндӕра студент уӕвгӕ нал цыдаид хӕстмӕ дӕр йӕхи фӕндӕй. Фӕлӕ уымӕн уӕйгӕнджытӕ уыдис, ӕмӕ ингузтӕн, мӕхъӕлӕттӕн ныууӕй кодта зӕххытӕ, хистӕр чи уыди, уыцы рӕстӕджы. Ӕмӕ дам уыдон та бирӕ кодтой тӕрхъустау мӕ гӕдытау. Мӕ дам ныл стӕй райдыдтой ӕнцайын. Мӕ зӕгъгӕ, ирон адӕймагӕн уый худинаг у, хъуамӕ макуы уӕй кӕной. Хцайы тыххӕй сӕхи хъуамӕ ма уӕй кӕной. Мӕн ахӕм диссаджы цымыдисон цыдӕртӕ фӕдзырдта. Стӕй мӕм фӕдзырдта, стыр ахуыргонд куы ссис адӕм алы бӕстӕтӕй, суанг фӕсарӕнтӕй, йӕ телеграммӕтӕ куыд ӕмрвыстой, фыстӕджытӕ, иуылдӕр ын цыхуызӕн хорз ныхӕстӕ дзырдтой, мӕ ферох сты, фӕлӕ мын уыдон фӕкастис, уыдон-иу мын фенын кодта иуылдӕр. Тынг уарзта иудзырдӕй, цӕмӕй алчидӕр ахуыр кӕна. Тынг ӕй фӕндыдис, цӕмӕй Сиукъатӕй, йе фсымӕры зӕнӕгӕй чидӕр йӕхи хаххыл ацыдаид, фӕлӕ йын нӕ рауади. Мӕ сывӕллӕттӕ куы ацыдысты уырдӕм ахуырмӕ, Таудонӕн дӕр дзырдта, зӕгъгӕ, ӕри-ма мӕ хаххыл сӕ исчи ацӕуӕд, фӕлӕ нӕ бауарзтой уыдон дӕр, физикъа сӕ нӕ хъуыди. Фӕлӕ-иу ӕрбадти мӕ-иу цин кодта, мӕ сывӕллӕттӕ хорз куы ахуыр кодтой, нӕ, мӕ уым къулыл фӕйнӕгыл-иу куы уыди доскъапачотӕ сӕ нывтӕ-иу тынг ахӕм цин-иу кодта, ахӕм. Мӕнӕ, дам, цыма мӕхи мӕ хӕрӕфырты хъӕбул, мӕ хойы хъӕбулы хъӕбул, дам, афтӕ ахуыр кӕнӕм, афтӕ. Мӕ-иу йӕ цинӕн кӕрон нӕ уыди, иу дзырдӕй ахуырӕн кодта тынг стыр аргъ. Уыдис тынг, куыд ын зӕгъын, не фтӕм хъусын адӕймаг не фсӕстис, афтӕ рӕсугъд иронау дзырдта, афтӕ рӕсугъд ирон ӕвзагыл дзырдта, мӕн зӕгъӕн дӕр нӕ уыдис. Мӕ уыдис уӕздан адӕймаг. Ну, йӕ къах протезӕн уыдис, йӕ къахыл, фӕлӕ. Уӕддӕр иу ран нӕ лӕууыди. Йӕ бинойнагӕн дӕр-иу ӕххуыс кодта. Ӕз ӕй бирӕ хатт федтон уым. Къухнайӕ дӕр-иу хӕринӕгтӕ цыдӕртӕ арӕзта. Тынг уӕздан адӕймаг уыди. Ноджы ма ӕрхъуыды кӕндзынӕн уый мӕ йӕ бинойнаг куы фӕзиан, уӕд Ирмохмӕ ис ахӕм ӕгъдау, ма ӕхсӕв хъуамӕ фӕбадӕм, ӕхсӕв сбон кӕнӕм. Мӕ-иу бадтыстӕм, ӕз дӕр, фейнӕ дӕр нӕхъӕн хӕстӕг таргӕй чидӕртӕ ацыдис, уыдон иуылдӕр, хъуамӕ бадӕм, сбон кӕнӕм. Рацыдис ма Саразут, цӕмӕ бадут, ацӕут ӕмӕ баулӕфут иуылдӕр, уыдон ницы сты, уыдоны дылымитӕ сты, фӕстӕзад хъуыддӕгтӕ хсӕвбадынтӕ. Тынг дзӕбӕх адӕймаг уыдис, тынг мӕ ерын йӕ лӕппуйӕ дӕр ын исын уыцы мондӕгтӕ дысон дӕр ма йӕм телефонӕй фӕныхас кодтам тынг бирӕ. Уӕдӕ абон фидарӕй зӕгъӕн ис, Сиукъаты Никъала стыр лӕггад кӕй бакодта зонадӕн, историйӕн ӕмӕ йӕ раттӕг Ирыстонӕн, ӕмӕ мах, уӕлион адӕмтӕн, йӕ рухс ном мысдзыстӕм ӕнустӕм, ӕмӕ йын табу ӕмӕ аргъ кӕндзыстӕм йе стыр зонадӕн, йе стыр куыстытӕн.